Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Elhamdülillahi rabbil alamin ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecmaîn. Amma ba'd. Berêd min vê musîbêt ê hîro hat serî miletê me. Musîbok pir ezîm e û musîbok pir mezin e. Bes ez ê tiştekî bi we re bibim, Ma min bela'in yenzil alel insan illa ve yekun ma'ahu rahmetullahil azizir rahman. Her belok û her musîbetek warê serî însên vê re rehmetê Xwedê Rebbil Alemîn dodikeve. Elhamdulillahî Rabbil Alemîn. El-kewnu bima fîh musexxerun bi emrillahî subhanehu ve teala ve la yekûn eyî emr îlla bi emrillahî subhanehu ve teala erd û ezman û xelqê Xwedê û mexlûqatê Xwedê Rebbil Alemîn û her tiştînî Xwedê Rebbil Alemîn xelq kirî û çêkirî nalive îllem bi emrê Xwedê Rebbil Alemîn. Hîro wextê musîbetek hat serî me û serî milet, serî miletê me û serî me û serî gişt û koye. Hîro vê musîbeto ê hat serî miletê me, hatî serî me jî, ne bes înnî serî wan. Hevna bi xwe î bi xwe de dişewitin, em jî dişewitin. Hinek hene ji wan tirsîne, em jî bi tirsine malê xwe de ne. Hinek hene didê girîn, Em jî didê girî molê xwe de. Hîro miletê me û şebê me û însanêt me li misteşfê de î nexweş birîndar in e. Em jî li misteşfê ne, em jî nexweş in e, em jî birîn bîne. Meselê me, meselê mumîn û meselê misliman û ummeto Muhammed sallallahu teala aleyhi we sellem Innî ê ji ummeto Muhammed sallallahu aleyhi we sellem heq û heqîqet hewe. Hîro wextê êşe ket serî millet û birakî me vê tiştî ket canî me. Yanî însan hîro meselen em ê li ciyê xwe de, li malê xwe de em ê dibînin çi hat serî millet, çi hat serî milletê me Ji gî nahiyê de fe vê tiştî hatî serî me jî merî mumîn hana ye. Yanî însan şuur cem me ro heye, îhsas cem me ro heye, gî cem me ro do heye. Hêro wextê vê tiştî tê serî milet hatî serî me. Nako meselen em î li Stenbûlê ne heta sibê em xew nakin. Ne innî em ji mirin ditirsin na. Bes welakin însan menesê şûrêt xewf bi xwe rece Tu ji Rebbê xwe reco dike, Innî ya Rebbî tu ji belo, tu me af ke û tu sebir ke bi me de û ummeto Muhammed gî de sallallahu aleyh ve sellem. Fe vê me'nê innî însan heto sibê xew nakin. Eceb hîro êw zîlzal vir çê bibe, Stenbolê ku derê çê bibe, em nizanin. Noko kî tewaqqu'u dike ew kî tewaqqu'u kirî innî meselen êkê li Sûriyê çê bibe û mentîqê me êkê çê bibe û li gî dero êkê çê bibe û Tirkiyê êkê zîlzal çê bibe. Kes vê tiştî tewequ nedikir. Hinek hene dibên ilm el felek dibên êkî zîlzal çêbibe, berê bi sêr û tenebbu bî, yek alim kî heye tenebbu bî innî êkî zîlzal çêbibe berî bi sêr û tayb we xêr we xeber nedo milet meselen yanî heger bi vê tiştî win zanin û ilm cem we heye vê tişto gî vir re jê înon mekin. Wextê belê Xwedê Rebbil Alemîn û musîbetek êkê were serî milet Wellahî kes nizanî kîjanî royê û kîjanî deqa û kîjanî lehza illem Xwedê Rebbil Alemîn heger zîlzal bê, heger tewafan bê, heger nexweşbîn bê, çi bê kesî nizanê illem Xwedê Rebbil Alemîn û her tiştînî bi emrê Xwedê Rebbil Alemîn her tiştînî nabê illem bi emrê Xwedê Rebbil Alemîn. Fehîr û ê ji me re tê xwestin ez sebir, ti kanê îş no bikê xeyrî sebir. Hevoyek, ti kê sebir kê, ti kê ti şûro nekê, Ya Rebbî te xêr wekir, Ya Rebbî te xêr vê şûr vê vê tiştî te honî serî miletê me, ûe ûe vê şûrno mekin, hevo navê xwe El-i'tirad ala hukmillah, El-kewnu bima fîhî lillah we huwe yetehekkemu fîhî keyfe ma yeşa. Vê dinê û xelq û mexlûqat gî ê Rebbil Alemîn, gî bi dest gêndî ye. Gî museyyer bi emrê Xwedê Rebbil Alemîn, tiştikî nabê illa bi emrê Xwedê Rebbil Alemîn. Fe her tiştinî çê dibê bi emrî wî û bi ilmî wî. Fe wextê hîro vê tiştî çê bî em ê bibin Hemdulillah û sebrê xwe bi Xwedê Rebbil Alemîn bidin û ê ji destê me re tê der me re bikê. Ke musaedet. كدعاء كإرسال الرحمة إلى غير ذلك. بس بلو رحم نوف جم يعني نوف مادو هابه نوف ملاتي ما هابه هيرو ساكن في مصيبته هوتي سري ملات ايه عم دبسن هاف پاره مساعدات خوري هاف پاره شوندن و نگیشتنه و ویدوج منطقه جي مثلا ام ببن هنا كان تفرقات شي دكن و نزنم چه هاو خدي رب العالمين هر كاسي هاو خدي خويا. فيا أمة محمد صلى الله عليه وسلم كي كوني خونه بروكي خوفاخي ونود اي مرنه اي چونه رحمتي بينه وان شاء الله هفنو شهيدنا جام خدي رب العالمين. ملات مساعدات كوم دكن ودشينن معناه اي مثلا متضرر بيه اي نخوش بيه اي ايش بيه هوتي سري جنده معناه جنده وندشينن هنك هذا الدخن هنك هذا مثلا نصب لقيو دكن دزية دكن حرم لقيو دكن. اتقوا الله في خلقه يا ناس اج خدي خو بترس ايت بارام بدخي بلا تزونه بان تخوني فونا تفادخي تخوني فونا تفادخي ان شاء الله بلو قرشك به هوا هيرو امانه دستا دو في بارانو مثلا دونتا معناه تبيجيني في امانتو تبيجيني خدوني دارد مثلا ايتشتو بي بي اي فيشني هوتي ساريوان اشتارو شوندن في بارانو معناه تجفانو رو بشيني منطقارو جملات رو نا معناه تبخي جربي خو بترس بلو ضمير وجدون جامتها والله تي افلح نو بالنادنة ونا اخراتي هيرو هيرو تفخوني من لا تفاد خيج خدي خو بترس اج رب العالمين بترس تزونه هيرو تشوهو تي سري ملتي ما تداري تفي بارانو تدخي تدخي حسبنا الله ونعم الوكيل. بس مريش خدي ناترسي مري ضميري خو تنبي مري ضميري خو مريه تكيفيرو ببيتشه بس جيرو نوميني خدي دبيتشه. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. خدي غافلة خدي تدبينه ورب العالمين زوني تشدك وتشنوك حتى نوكنو حتى هيرو ملتي ما وشعبي ما بن كافردوية هنا كان بلو من زونبن حتى نوكنو خوشنه بأمر خدي حتى خدي رب العالمين سيجفونو السبب كي الفونو واري رحمه بن أنقاض وكافرو ودار وخربا دار كافن إن شاء الله بإيه خدي رب العالمين زوتر إيه إن شاء الله شهيدنا إيه بن كافرو ماي خوشي إن شاء الله بخير وسلامات دار كافي وإيه مري بن أنقاض إن شاء الله إيه دار خينن وإيه دفنكن. حسبنا الله ونعم الوكيل. هيرو بلوك مازنة هيرو مصيباتك مازنة في تشتي هوتي سريمة وسريم اللات الحمد لله رب العالمين. بس أم اعتراض نوكنج حكمي خدي رب العالمين رو أبدا أمي ببن الحمد لله وإنا لله وإنا إليه راجعون. هفنو دديجرين أمجي دديجرين دشاوتن أمجي دشاوتن تشتيد أم دبينن والله سجرو إنسان بي دمري دمري نفسي جند دمري جوني جند دمري روحي إنسان بي دمري إنسان بي دشاوتي في منظرو في تشتي اي دبينه هفو ناقولوي ناقولوي هيرو تداري باريفونو وباري الجمعيات الخيرية اي دكن و اي دشينن تداري تدخي تنوغي نيوان أدوا الأمانة إلى أهلها ويلك من الله إن لم تفعل. في شهيرو تناكي وي أمانات دونتا تناجي نيوان خدي رب العالمين التواري غضبه ودنيا وأخرته تي تشتي ببيني خدي رب العالمين في تشتي اشتروني. فيا أمة محمد صلى الله عليه وسلم هيرو في تشتي هوت سريمة وسري ملات هفو أمرك جا أمري خدي رب العالمين حكموك جا حكمي خدي رب العالمين إي شكو بي تنكوني اعتراض كسر حكم يعني حكمي خدي رب العالمين. هنا كان دبين خير وابي خير خدي واكر تنزوني في شورو ماكي ببين الحمد لله وإنا لله وإنا إليه راجعون. باري قصي باري أمة محمد صلى الله عليه وسلم أصحابه أمة محمد صلى الله عليه وسلم أنبياء ومرسلين چقصي بلاهات سريوان وچقصي دين ونادين مسألة زلزال جبار دوية مسألة طوفان جبار دوية مسألة بلا مصيبات جبار دوية هوا جيب أمر خدي رب العالمين خدي رب العالمين أرحم الراحمين حكمك جنده بفيت اشتهاية خدي رب العالمين تنزل بتشتل توني تاتي رحمه تنزل بتشتل توني تدبي شهيد تنزل بتشتل توني خدي رب العالمين جوني تعوف دكي أما نزنن يعني ولذلك اعتراض ما كسر حكم خدي رب العالمين وما بخدي رب العالمين خير هنا كري وخدي رب العالمين خير هنا كري ابدا. وساكن ناكوتشيش كي ها رحمت كاتي زكي ملات ايج هفده حزدكن هفده دنرن حسكرن چه بيه ساكن ها. طيب بار مسألة زلزال بلو في تشتي هابه. Heva bû sebeb ji we re. Hesbînallah we ni'mel wekîl. Dêk, bavik, sekin ewladê we çi dikin û çi nakin, berê çi dikirin, naka seke çû bîn, çiqa bi we re rind bîne, çû hiniyê çê bîye. Me bînî mêr û jin îla xêr zelik, însan çîşkê hat xeyrandin, ehlaqê însên çîşkê hat xeyrandin, bi vê tiştî ê bi çavê xwe dîn. Miletê Ewropa jî hevna jî xew nakin. Ne mesele innî hevna dervane bi emen, innî wella emî wekî dibên şo bîne ew bîne, na wella hew jî wekî me ne. Çû em dişewitin hew jî hona ne. Vê milisîba hatî miletê me hatî bi serî me guşt û kaye. Bes dîsa ez ê bar bibim innî heva emrê Xwedê Rebbil Alemîn. Yanî dilê însên tine ye herê îş nû bike. Mesele mesele ne bi kinjê reş innî ez kinjê reş li xwe kim. Mesele ne deqîqet semt û nizanim çi vê tişta weşkito derxistî nizanim. Dike însan îhtîram ke, îhtîram ke bi emelê xwe bi duaê te jê re, jê re dua bike. Heva deqîqet semt, heva îhtîram e. Ne innî ez biskinim deqîqet semt, Vê adeta nav milet giştiko çê bîye, nav însên giştikoy dibê deqîqet semt lil erwah û nizam çi. Tikê vana îhtîram kê ne vê tonîye. Îhtîram ji vana re bi dua, bi dua, bi rehmê ji vana re dua bike. Mesele ne bi kinjê reş, mesele ne bi deqîqet semt, mesele ne innî bi kinjoyî, ne bi ew. Êkê fiil hebe, fiil. Û ehem tişt û ehem nuqta û nuqtok ê pir hesas Ed-dua tiştî wekî dua tine ye ebeden ebeden. Erbidî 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 ya Qureyş len tuzîlî ma exettehu Allahu lil-Îslam çi hatî serî milet û çi nehatî serî milet û ê meselen tiştî nîhayê kirî serî xwe û aqlê xwe menê milet ew miletê me ew mentîqeyê me ew ku derê bê cem Xwedê Rebbil Alemîn hinda nabê Rebbil Alemîn zanê Rebbil Alemîn Erhemer Rahimîn Rebbil Alemîn Ala Kullî Şey'in Qedîr Rebbil Alemîn gî dibînê Rebbil Alemîn gî zanê Feîzen ya ummeta Muhammed Sallallahu Aleyhi Wesellem vê tiştî hat serî milletê me ji vana re hîro gerek îhtîram hebe ji gî nahiyê de sekin îhtîram ji vana re heye ji gî nahiyê de Tiştî nîhayê milet derin dikin, wextê ti kê îşê herombîn der bikê, çîşkê ono bilo werê bîrê te innî duhû pêr vê belo hot serî miletê me. Innî wextê ti li malê xwe do bî emen witmî'nen û tiştî nî cem te tine yê, zanibi innî belkî xîlalê lehza ku werê serî te jî. Çima vana di ê zîlzal do mirine mêr. Jin, qiçkî gende, mêr û jin çi textît kirin her yek ji wan textît dikirin em kê bisêfirin Ewropa, em kê hewşo bikirin, em kê erd bikirin, em kê zêro bikirin, em kê filan meşrû bikin, sekin vê textîto. Em kê qiçkê xwe bi xwendin bidin îla xêr zelik ehlomê wan û tiştê wan bin erdê de man xîlalê lehezok sekin ho. Sekin, ena urîd we ente turîd wellahu yef'elu me yurîd. Her yekê ji wana çi textît dikir, seke çû xîlalî lehezat bin erdê de çûn, bin axê de çûn, bin kevro de man. Vê textîteno, vê tiştino, vê ewne gî çûn. Ê perê wan heye, ê muxetet cem wan heye. Ê textît kirin, me bînî mêr û jin êkê çi bikin çi nekin gî çûn, çûn. Çi ehlam cem wan de hebî gî çûn. Sekin, îbret ji vana de hilînin. Xîlalê lehezak Rebbil Alemîn sê metr erd hîştî ji hevdu dûr bibe ya Letîf welî'yazu billah qudretê Xwedê Rebbil Alemîn Rebbil Alemîn wextê tu di îşo dikê tu ew dikê zanibe înnî te dibînê tu nizanî kîjanî deqa û kîjanî lehzak ê belo werê serî te jî Rebbil Alemîn ala kullî şey'in qedîr îzen tu tewbe dike tu biftili ji Xwedê Rebbil Alemîn re tu emelê di salîh bike tu dua bike îla xêr zalik. Hevno zanîn ê ke çi werin serî xwe. Î molê xwe de rûniştine, hinek xew kirine, hinek sehirîne, xîlolê lehezok hezê çêbî sekin gî bin kevir de çûn. Ê derket bi rehmetê Xwedê derket û ê derneket bû şehîd înşeallah cem Xwedê Rebbil Alemîn û çûn. Sekin însan nizanê, mero nizanê ê ke çi werê serî mero çi netê serî mero. Xwedê me werê rehmê ummeta Muhemmedî sallallahu aleyhi ve sellem. Feîzen ye birê di min. Hesabê oxiretê bikin, hesabê mirin bikin, hesabê daketinê bin axê bikin, hesabê lîqaullahî bikin û nizan kîjanî deqa û kîjanî lehezak însan êkê biftilê û êkê herê cem Rebbê xwe. Xwedê me werê rehmê û ummeta Muhemmedî sallallahu aleyh wesellem. Sekin, dêk û bavik çiqasî bi rehmê ne. Dêk û bavik çiqasî bi rehmê ne. Halak çêbî, halak çêbî ê êj mirine yanî bin kevir do bi zîlzal mirine, bavik layî xwe çûçik kirî hemîzê xwe û serî xwe dînayê. Êkê birevê herê derva we îz kevir subhanallah hat belkûn serî gênde gênde û ket ser gênde û layî gênde. Lawî gênde bi hemîzê gênde mir. Jinkik gênde heye, qîzê gênde heye, hew jî kirî binî hemîzê xwe, subhanallah hew jî rehmetî bî. Sekin, ya quçkin û ya ewlodin û li dêkê xwe bufkê xwe li wan were rehmê. Sekin kî ji çi tiltûnî heta bi mirinê bi quçkê xwe û ewlodê xwe dif kirin. Û hîro maşallah ê şebabê me û qîzên me dêk û bufkê we heye, qîmetê wan zanibin, xeber û şûr û bi dêkê xwe re bufkê xwe re mekin. Bin emrê wana rabin û rûnin, destê wan maç kin, lingê wan maç kin. Bila cem we ta'a hebe. Ji dêkê te ro, bofkî te ro. Rozîkirinê dêko te û bofkî te bi rozîkirinê Xwedê. Yanî hevno her do ku li te rozî ne Rebbê te li te rozî ne. Rozî yê Rebbil Alemîn. Û heger Xwedonê te li te ne rozî ne Rebbil Alemîn li te ne rozî ye. Welew tu bilmê û bi ofdoz heqê dêkê xwe û bofkî xwe bide. Seke zanê, zanê ha înî îşî nî êkê bibe Subhanallah. Yanî vê hesabî kirî gotî heta ez birevim dervo ez loyê xwe hîmaye dikim. Kevro ser gende dikeve, mor ser gende dikeve, lawik û bofkî dimirin û dêk û qîzê xwe dimirin. Sekin subhanallah. Hinek hene bin enqad bon dikirin ya Reb ya Rebbî tu sebir bi min de. Hinek hene li mê dikirin bin kevro ha sekin li miyê xwe bernedidon. Hinek hene bi fedlê Xwedê Rebbil Alemîn baro lê kir û nuqta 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 do diket diçû vi pê vedixor heto derket sekin rehmetê Xwedê Rebbil Alemîn. Hinek hene bin kevro şeş heft rû man û gênde den dikin dibê sankê ne di saetkê. Sekin Xwedê Erhemer Rahimîn Rebbil Alemîn merî mumîn û merî misliman hewlê Xwedê bike teslîmê Xwedê Rebbil Alemîn bike tewekkel elallah Rebbil Alemîn bike se Xwedê Rebbil Alemîn Erhemer Rahimîn ti nizanê kê çi bota serî te. Tu nizanî vê meselo vê tiştî ê bi te re çê bî eceb ji te re vê tiştî xêr lê no mero nizanî Rebbilalemîn zanê bes her tiştî nî ji Xwedê Rebbilalemîn tê hevo xêr e û Xwedê Rebbilalemîn Erhemerrahîmîn Innallaha erhem minelwalîdetî bî weledîha innehu erhemerrahîmîn Feye milet hevdu werin rehmê herin îşê xwe herin karê xwe şuxulê xwe bikin Itwekkelû elallah. Yanî vê musîbeto vê tiştî hot hot xelas. Qeyne tikê rûnê nêzaro tikê xwe bikujê nameşê. Herê şixulê xwe, karê xwe, îşê xwe, şixulê xwe bikin. Ji vana re dua bikin, ber Xwedê bigerin. Ji te mesele heyat dinya hana ye. Me re nizanê. Gî bi dest Xwedê Rebbil Alemîn. Me yî hewalê Xwedê kirî. Em jî me yî tewekkel elallah Rebbil Alemîn bîye. Elhemdulillahî Rebbil Alemîn ala kul hal. Ê mirî ji vano înşaellah nehtesîbuhum îndallahi şuheda, înşaellah şehîd in, Xwedê li vano warê rehmê û ê bin enqad mane înşaellah bi xêr û selamet vano derxînin ê ji vano xweş ê emrê wan dirêj e, Xwedê Rebbilalemîn Erhemerrahîmîn û ê bin kevir û mirî ne, Xwedê Rebbilalemîn înşaellah vano jî warê rehmê û înşaellah şehîd in û ê nexweş û birîndar em ê bibin ya Rebbî. Êndî tu li van wan hetî û bide înşallah bi ê Xwedê Rebbil Alemîn û tu sebrêkî bi Xwedanê wan de û me jî û ummeta Muhammed gî de sallallahu aleyh we sellem Nes'elullah el Mewla subhane we teala êndî vê tiştî vê awê tekrar nebe înşallah bi fedlê Xwedê heva îmanê me bi Xwedê hana ye û heger îşekî bî ew nebî ne bi dest me ye gî bi dest Xwedê Rebbil Alemîn la i'tirada ala hukmillah inne lillah we inne ileyhi raci'un bila sebir cem we hebe Û ehl-i sebr royê qiyûmetê dikevin cinnetê vê hîsab merî mumîn û misliman. Û Xwedê Rebbil-Alemîn dibê Bismillahirrahmanirrahîm Ve beşşiris-sabirîn ellezîne îzâ asabethum musîbetun qalû inne lillah ellezîne îzâ asabethum musîbetun qalû inne lillah ve inne îleyhî râci'ûn Û em mîna bên illem wekî Pêxemberî me gotî sallallahu aleyh ve sellem Innel eyne letedme ve innel qelbe leyehzen ve inne ala furaqihim lemehzûnûn Welakin la neqûl illa ma yurdillah, inne lillah we inne ileyhi raciûn, Hevo emrê Xwedê, hevo qederê Xwedê Rebbil Alemîn, Elhemdulillah. Wesselamu aleykum we rahmetullahi teala we berekatuh.